Hayungku mafa tongkesi hayungni bebak tongthok sathok bebak no manu mafa tongkesi nukong bigrafano rangpusa bialgi tongpano phante sale manu nukongo mafa hinjangnai sungsar phulungnai si nukongo khoroksapano kri hingke an nukuni bosabotei bosak joratei birmano klainai abo je manjangnai bo khoroksano siwo obo haino belek kha khamjangnai patimu kasoi phaika Bojongnagar Wakinagar constituency by Khobjar Lembuchora Shankar Senapati Kamiwo Mohini Deborma Mungai Khoroksha Tiprajak Shikli Boma Bofa Naithok Sungsar Yakar Klama by Bini Kaka Kaki Sangbai Tongli Tongjabani Obohai Boma Bofa Gri Jorawsi Asomsha Shinia Nugya Bemar Manjagi Tebo Birmano Kalaisiwo Tangai Talo Belek Shakamema by Bubagra Khor Agulini Jibi sak hamnago sak naijana thangmani barjawa tongnai sak naijero joto sak cheri naika sak hamnago saldok rombai tobo tongkha pheba sak hamnani sak naini rok sudusi bini bemarno rombai mandiya paithago jibi sak hamnani sak naijrokni bwkhaktei sajakmani gaham sak naini bagai fatar haste rogo tlangai sak phongnani bagai pheba kepal hamini jorausi tebo birmano klainam nangsiwo rang poisa kri mabai bial mabai obohai birmani koktuma mankino salbrumno kereng kereng thayo chogoi tongma haike Bojongnagar Wakinagar amsini maya ganang MDC Runial Deborma bukhuk mohini Debormano chobana bagai bwskango angui thangka sakni samung khumung khibiboi honi jorao phano koktuma thuni bwskango borom ganang MDC Runial Deborma koksana thangai kha khama phunuka tei saka sak baithani bwkhaktei chobasori mani logi Bwskangni salo kahamke sak naidiwoi sak hamini bagai ADC haponi phasing tibo jesek phan tongsak desek manchak chobasori naihini kongrikha abu khobjona no khaiba ba herok no khaiba ko ba herok na tongsa bini sori jayang tong thanai man rogo thanai mas rogo jibio 6 din tong hike ike doctor naijingmani kuno report ro kuno tikleni atomong kha ike doctor bono sapo fatar langhan fatar treatment ni bagi ingai bini mungka mohini deborma bini mafa mo mufa bukri go bini kaki song tongo bini kaki song ba ingai uno sini tini o sini sipai sini leader rock sini TW ni president tongo bono nang sabri ka deborma sini TW ni leader song YTF ni bangoti ni president tongo bikas deborma borok saklema ni bagai tino sarik jorok phai bono naifika tai doctor rok naijana bai kisa misa chuba phaika tai bini je phaini salo bhataro thana bagai treatment ni bagai sing ADC hapong hoite jasak mansuk sajjo phainai ni mono konkret lang bini bemarok tamo bemarok amono rommaya doctor rommaya anke kun saimya ta borok bhataro thangi treatment khaisa saimang to bokta kisa kok saka Apollo hospital jehetu taw kherengor building jak oro waisi phungi nai chung huni mono saka bor phungi nai phungi ni But exact money da. No, something of what is Chinese for from by the plan. Father go borok lang ni so bai. By the time that kasi sama na ako, gusto ka lang ako. Sino ano ko? Temne অসুবিধা কি তো মন তাও যে কবি নে ইয়াক মো জুলুম ফুল বল মানে ফুল ইমান বাদে শরীর কোন কষ্ট হবে শরীর ওখানে দুধ মান সামান বকরক বসা দুর্বল হবে মাই চাইয়া বড় একদম মাই কি কোন চাইয়া মাইলে চাই একলা একলা মাইলে চাই বিশাল কিসা পানো তিন বেলা চার দিন কয়দিন অঙ্কায় বহক সাপন বহক কিসা সাকালি কে কোন খানি yang so কি মই খানি দং অঙ্কা কপি দিছো বুঝাই মই yang তো আচ্ছা তো শুনলে তুমি কিছু কিছু সাহায্য খায় না হেতু বাস লো চাই তো ফাইনান্সিয়াল হেল্প করে দিন যাও ডাক্তার নো জিবি তং হেদা অমনি কাগজ র কাছে দরখাস্ত সেই কো বাইজো তং ফুনবে না ইনকা প্রাণী সিম ধরে ফরওয়ার্ডিং খাই সিনি সিম নো রকে তে রাং মানে কে 15,000 ton man 20,000 ton man ka কিন্তু ফাতরা থানা সিকাম পর দিজিনো মান থানা না itu tanah. Tahu jadi apa? Hataro thangi pun juta itu saja nangis seng, tapi baru sampai rahman. Itu mau udah seng, maya hari ini saya lu. Jadi ni satu tu, mana semua tu coli mana itu.
tam kelai ab bukhok ni mau kerja ni daran bu sajeng mau kelai yo gai din to bu ma bu kere kha bu kha bu kere gang no tui kit to tong kha bu no gai tui thana ko doktor wo batalang khaseng jibi wa gai jibi tang pore thuna rong ko report ma ya ta borok bayre tlang ni or sum ka ha treatment khai mi ya mi tho gai doktor bu sung ka tlang ni ma na ne gai to phanu sa ka sung ba su ya doktor nó sao doktor nó phanu khai ro cha kha tang ko bu ma bu khase kring nó ko sto khai tong ka anya pa nya no tong sa cái nó tlang na puro anu sa di tlang na puro ni doktor ko sa ka ko na cái pho phanu na rong bithi sa ri ton di ni bithi ro ho ka bo ro ka abo ban sung bo ton kha cái ton phan hai ya cái bọn tao tam khanya